kole mai he kau tauʻolunga ke taaʻi mai ki he foʻi fasi vavevave, miniti pē taha. Kātaki, tā mai fasi vavevave. Teuteu. Tā. Fakamolemole, fakamolemole, mou tuʻu pē ai, tuʻu pē ai. Ke fai e tauʻolunga ko eni. Mou tuʻu pē ai. ʻOku ʻi ai e paʻanga ʻe 1000 heni. Koeʻuhi ke ui pē ke maau ke sio mai kau muli, he kapau naʻa ku ʻalu ʻo ʻomai haku meʻalele foʻou ʻanenai. Ko e paʻanga ʻe 1000, ko e ʻomi ia maʻa Sione Moholamu Pulu, pea mo Teresa Pulu, koeʻuhi ko ʻena ʻofefine, ʻoku kei fakakaungātāmaki pē ʻi Tonga Hai. Ko Litia Pulu. Ko e mokopuna eni ʻo Fetuʻu Pulu, pea mo Fā Pulu. ʻIkai ke tau ʻamanaki ʻe aʻu e Haʻa Pulu ki Tonga Hai. Kole atu pē ki he kau tauʻolunga, kiʻi foʻi fasi vave pē, ko e tola eni ʻe 1000. Fakamālō atu ki he hoa ʻo Sione Pulu. Mālō ʻaupito siʻomou kei ʻofa mai ki he tauʻolunga ʻa e kau Tonga Hai. ʻOfa atu kia kimoutolu. Mālō ʻaupito. Tā mai tā meʻa. Fakamālō atu ki he kau tauʻolunga, ko e tauʻolunga ia. Ko e tauʻolunga ʻa Sione Pulu, pea mo hono hoa, mei Nuʻusila, ko ʻena ʻofefine ʻoku kei fakakaungātāmaki he Tonga High School, ko e mokopuna ia ʻo Fetuʻu Pulu, pea mo Fā. Ko e tauʻolunga ko ē te tau hoko ki ai, naʻe fetuʻutaki mai foki ʻa Noila mei Nuʻusila, te na fakakakato ʻena tauʻolunga ʻena kiʻi taʻahine, ʻena tamasiʻi ʻofa tau ke aʻu ʻo 2000 ʻi he pō ni. Pea ʻoku ou kole pē muʻa kia Tupou mo hono mokopuna ke ʻo e fasi ko eni, ko e tauʻolunga Fatui pea mo Noila. Ko e fakakakato ʻena tauʻolunga ʻi he efiafi Pulelulu. Fasi vave, talamai ko e fasi vave pē. Mālō. Tā DJ. Māsina. Mālō, mālō Tamea. Tuʻu ai pē Kulimoeanga. Fakamālō atu kia Noila, pea pehē kia Fatui, siʻi kei manatu mai ki hotau kolo ʻofaʻanga, ʻo fakakakato mai ʻa e talunga. ʻOku ou kole pē ki he ongo tauhi paʻanga, kapau pē ʻoku kiʻi maau ha meʻa pea tuku mai pē ke u kiʻi ui. Fakamolemole, te u ui atu pē ʻa e ngaahi talunga ko eni, naʻe toki fakahoko mai ko e tokoni. Ko e tokoni ko ē naʻe fai ki he tangataʻeiki pātele, naʻe feʻunga ia ʻa e tokoni mai ʻa e kau muli pea mo e paʻanga 5,205. Fakamolemole, pasipasi mai. Ko e talunga ʻa Fane Langi pea mo Siake Langi, ko e paʻanga ʻe 1,049. Mālō, mālō e liʻi paʻanga. Ko e tokoni mai ʻa Liliha Pulu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 4,455. Ko e tokoni ʻa Katalina Tahafe Williams, feʻunga e talunga ko ia pea mo e paʻanga ʻe 3,026, fakamolemole, 3,026. Pea ʻoku pehē mai ʻe Katalina, neongo ko hono ʻofaʻanga ʻa Moʻungaʻolive, ka koeʻuhi ʻoku kau foki ʻa Fakaʻosifono ʻi he meʻa ko eni, pea te nau kiʻi afe hake ʻo teke ʻa Tonga Hai pē he pō ni mo ʻapongipongi. Pea nau toki foki nautolu ʻi Tiuta Lahi ki Moʻungaʻolive ʻi he uike kahaʻu. ʻI he uike kahaʻu pē. Mālie, mālie. Ko e talunga ʻa Manu Siaosi Halapiapi, pea mo Mina, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1,029. ʻOfa atu ki he ongo uitou ko eni, mālō ʻaupito siʻomo ʻofa. Talunga Manase Maama, paʻanga ʻe 1,033. Mālō. Hangē ko ia ʻoku mou laveʻi, ko e ngaahi talunga e pō ni, ko e ngaahi ʻofa pē mei he ope. Sione Mohulamu Pulu, ko ʻena kiʻi ʻofefine ko Litia Pulu, ko e mokopuna eni ʻo Fetuʻu Pulu pea mo Fā Pulu. Ko fē ʻa Tonga Hai, kuo siʻi aʻu ki ai ʻa e ʻofefine ʻo Sione Pulu. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 1,014. Mālō e liʻi paʻanga. Ko e lava e ngaahi talunga ʻoku ʻi he tēpile he taimi ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi sila heni, ko e ʻomi pea Linda Maʻu, pea mo Peni Maʻu, ko e fakamaau. ʻOku teʻeki ke u laveʻi pe ko e fiha. Tuku pē ke hoko e kiʻi talunga ko ia, taimi ni. Ko e tekiteki e talunga ʻa Peni Maʻu pea mo Linda Maʻu. Naʻa ʻo foko nofo Nukuʻalofa, ka ʻoku ʻikai ke ngalo siʻona kolo tupuʻanga. ʻE Vea, fakamolemole, te haʻu pē ki heni, he ʻoku hounga toe siʻi manatu mai ʻa e fakamaau pea mo hono hoa Linda. Paʻanga ʻe 700. Pea ʻoku ou pehē, ʻOleva, ʻOleva. Mou kiʻi lukuʻi mai ke aʻu ʻo 1,000. Ē? Sanga muli haʻu ē mo e 100, pea mou toki lukuʻi ʻe moutolu e 200. Fēfē ia? Pasi ka muli mo e 100, pea mou haʻu. Mālō. ʻOua te ke toe fakaʻaiʻai. Vea, fakamolemole haʻu fai e talunga ko eni. Tā meʻa, kiʻi miniti pē 5, kiʻi miniti pē 3 fakamolemole. Tā ko e taimi ni tā meʻa ka toki haʻu pē taimi talunga ia. Ko ena atu ki he kau tulafale, Pina, moʻua tō foʻi, moʻua mai. Pasi fū pea fakateki ē ko e ʻao ʻo e vale ia tama. Tuʻu pē ʻi Vea. Ko ē ʻoku fakalava mai Pātele pea mo Havea, pea mo Muli, nau taki teau mai, kuo lava e tālunga ko eni ʻo tekiteki ʻaki e paʻanga ʻe 1000. Tā, tā meʻa, hoko atu. Toe tokoni mai mo Takavaha, paʻanga ʻe 200 ki he tālunga e fakamaau. Fakamālō lahi atu. Tā, tā meʻa. Ko u kole fakamolemole atu, koeʻuhi te tau siʻi fakaongoongo pē ko e kau muli, ʻoku nau send mai pē sēniti ki hoku hingoa pea fakatauange pē ʻe ʻikai ke meʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi tālunga heni ʻa ʻOfa, ʻofefine ʻo Latai, ʻoku ʻosi send mai sēniti ki hoku hingoa ko e tola ʻe 1000. Ko hoku hingoa, kiate au, ko siʻi tamai ko ʻene siosio mai pē mei ʻAositelēlia pea ko e foʻi fakalea naʻe pehē, pea ko u ongoʻi kuo u mā Petuliki he sio atu ki hoʻomou tālunga, he siʻi teke ʻa e kolonga pea mo siʻi ʻofa kia Fasifono, pea ko u tamai ʻofa, ʻatu pē kiʻi 1000 ki hoku hingoa, te u toki ʻomai ʻapongipongi, ka ko u kole atu, ʻe tā mai pē ha fasi hena, mālō. ʻOfa mai lau. Hifo kotoa pē ena ki loto ʻo teke. Sai, mo fai he teke, tau kiʻi mio, ē? Sai, mālō. Mālō, mālō. Ko u ongoongoʻi. Ko u ongoongoʻi ʻe toʻo e lakanga akonaki faifekau he pō ni. ʻOfa, ko u fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki pātele mo Fasifono mo e Kolisi Tutuku. Mālō ʻaupito siʻomou kei manatu mai, mo ʻofa mai ki hotau kolo ʻofaʻanga, fakamālō lahi atu. Tālunga hoko ko e tālunga ia ʻa Soeli. Pea mo e kalapu ʻUtu Kakai. Soeli? Ko e taʻahine tālunga eni ʻoku, taʻahine tālunga eni ko Soeli. Ko e tekiteki. Ko e tekiteki e kalapu ʻUtu Kakai. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 500, pasi mai ki ai. Pea kole mai he tangataʻeiki faifekau, kole mai he tangataʻeiki faifekau ke ʻunu muʻa e ongo tulafale ki mui, kae haʻu e tālunga ki muʻa. Tekiteki, lava mai fanongonongo tokoto, ʻo ʻomi e paʻanga 500 ko e tekiteki ia, mo e fakalea ʻoku pehē. Save, fakahoko atu kia Fasifono, siʻi homa ivi. Ka ʻoku ma loto pē ke ma kau he pue. ʻOua ʻe sio mai ʻUtulonga, tautau tāmate he pō ni. Ok, tā mai tā meʻa. Mālō, mālō. Te u fakatapu mo e siʻi lupe, kae ʻatā ke u lea tonu pē. Mālō, Regina. ʻUtulongoa ʻa ko ho ʻaho ē, pā mavava pea hiki atu ē. Kolonga tai ake mai he Punalei ē mo e Siale Funga tapu tau ko ʻaho. Ke tau fakameʻi te nonoʻo ai he lalaloa. ʻUtu Kakai. Mai ha kao, he kuonga tū ʻa e ʻUtulongoa ʻa. e siʻi lupe, kae ʻatā ke u lea tonu pē. Tutulongoa ʻa ko ho ʻaho ē, pā mavava pea hiki atu ē. Kolongatai ʻa mai e puna lei ē mo e siale funga tafutau ko ʻaho ē. Ke tau fakameʻi te nonoʻo ai he laloa tui tuʻu mai ʻa kaoa he kuonga tū ʻa e ʻUtulongoaʻa. Tau hiki atu ē pea pā mavava. Who let the dogs out? ʻOtu kakai, ʻotu kakai ia. Mālō, mālō Soeli. Fakamālō lahi atu kia Fanongonongo Tokoto. Fanongonongo Tokoto. Pea pehē ki Angi Soeli ʻAitu. Pea mo e poupou mo e tokoni ʻa e kalapu ʻOtu Kakai ki he koniseti ʻo e efiafi ni. Ko e kole pē ki he ongo sekelitali, ko ia fuʻu lahi e pale ko ena Soeli pea mo meʻa, ke tānaki māmālie pē naua. Kae kole pē kau fefine. ʻOku ʻi ai e paʻanga ʻe 100 heni. Kiʻi miniti pē taha pulotu kātoa. ʻOku ʻi ai e paʻanga ʻe 100 heni, ko e tokoni ia ʻa Nehu Fosio, ko e siʻene loto pē ke kau he pue ʻi he efiafi ni. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe pehē ni. ʻE ʻalu e foʻi kavenga ko eni pea ke toki fakatomala naʻe ʻikai te ke kau. Mālie lahi. He ʻikai ke fasi, ʻa e kiʻi foʻi fasi miniti ʻe taha. Kae ʻange ʻa e 100 ko e tekiteki ia ʻo e Tālunga Nehu. Mālō, mālō. Tātā meʻa. Pasi. Festival he mali, tuliki fonua, ko e hiʻinga ni ʻe Moifua, ʻe fola ʻa vaka mo e tukunga, ʻa Mataʻahina mo hono tupuʻa, ʻa Mataʻahina mo hono tupuʻa. Langa ko Feloa, langa ʻe Masiva, ko e kakana ena ʻa Fakeina, Uisa he pā, naʻe fā. Mālō, mālō. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Mālō, mālō, mālō ʻaupito ki he ʻofefine ʻo Nehu, mālō siʻi meʻa. Ko hono ʻai ia. ʻOku ʻikai ke tau lau lahi pe lau siʻisiʻi. Ka ko ʻete kau ko eni, te te toki fakaʻiseʻisa he ʻalu e foʻi pulu ko eni naʻe ʻikai te ke kau ai. Mālō lahi e ʻofa. Te tau hoko ki he tālunga ʻa Fāvatuvei pea mo Penilini Lanuve. Naʻe ʻosi fakakakato ʻena kiʻi tālunga he uike ʻi he meʻa pea naʻe ko tā mai ʻa Toakase Palometa mei Nuʻusila. Te ne fai e tālunga ko eni, pea ʻoku ou kole ki he pulotu kātoa ke haʻu ʻo fakahoko atu e tālunga ko eni fakamolemole. Mālō. Mālō Masilona. Pātele Christopher, ʻoku siʻi e ivi ia, ka ʻoku ʻamuʻamu atu e loto ia. Ka tauange pē ke hoko pē ʻa e kiʻi langota atu ko eni, naʻa ʻaonga atu, taʻahine Tāuvaha ʻi muli. Heʻikai ke toe fakalōloa. Kole ke tā meʻa, tā mai pē ha kiʻi fasi ʻoku feʻunga mo e motuʻa ni. He kuo fakaʻau e manu ʻe ki toku. Ē, ʻai pē. Tā mai pē ha kiʻi ʻOua! ʻAi! Mālō, mālō. Tā meʻa ki ʻosi e pale. Tānaki tangi foe. Fakamālō lahi atu, Plot kātoa. Mālō. Ko e tālunga ko ena naʻe fakahoko atu ʻe Plot kātoa, ko e tālunga ia ʻa Penieli Lanuve, pea mo Fā Vatuvei, ko e fakakakato pē, ke toe kiʻi top up ʻa e sēniti, ko e ʻomi ia meia Toakase Palometa. Fakamālō lahi Toakase Palometa. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ke sio mai he ope, mālō ʻaupito siʻomou kei ʻofa ki faʻitoka, mou kei manatu mai ki he kiʻi kolo naʻa tau ʻofa ai. Ko hoʻomou lave mai he pō ni, ʻoku fakakoloa ia ki he fatongia ʻo Fasifono pea mo e tangataʻeiki pātele. ʻOfa lahi atu, fakafofongaʻi atu. Taʻahine ʻo Tāuvaha mo e ʻEiki Poni Nōpele Nuku, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō e siʻi kei manatu. ʻOku tau tālunga hoko, ʻoku tā mai mokopuna ʻo Viliafu, ko Ngaluafu. Tā mo Ngaluafu mei ʻAmelika. Mālō. Fakamālō atu. Ngaluafu, siʻi langolango mai ki he fatongia ʻo Fasifono. Tekiteki, ko e paʻanga ʻe 1000. Pasi. Manu tapu mo meʻa, pasi ke loe lahi. Kole mai he kau taʻahine tālunga ke ʻai mai fasi fakaʻeiʻeiki. Fasi vave kātaki. Teuteu, tā. Fakamālō atu Kakamusi, Seini, pea pehē ki he kau tālunga, mālō ʻaupito. Fakamālō atu Ngalu, pea pehē kia Pupunu, mālō siʻomou kei fie kaungā kau mai hono teke Kolonga pea mo e ʻEiki. Fakamālō atu, mālō e ʻofa, pea mo e maʻu sēniti lahi ʻaupito. Ko e hangē ko ia ʻoku ke meaʻi ʻi he Taʻahine Takavaha, ko ʻetau kiʻi sangasanga fakapōni ko e ngaahi tokoni pē mei muli. ʻOku ʻi ai e paʻanga heni ʻe 3000. Ko e paʻanga ʻe 3000, fakamolemole pē, ʻoku seni mai pē ko hoku hingoa. Ko e ʻofa ia ʻa e fanga mokopuna ʻo Pāteli Siopa mo ʻOfa Pāteli. Ko ʻena fakalea ko e tokoni mai pē ki he tālunga ʻa e fanga mokopuna ʻo Soane Pāteli. Ko e paʻanga ʻe 3000 ko eni, fakalea mai he fānau ʻa ʻAiana mo Viliami, poupou mai pē ki he fatongia ʻo e fakaʻosi fono, kae tokoni ki he tālunga ʻa e fānau ʻa Kosi, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Fātima Tuʻikolovatu. Pea ko e fānau foki ko eni, ʻoku ʻi ai e toketā ʻe taha, toketā sino. Pea ʻoku ʻi ai mo e loea ʻe taha, ʻoku ʻi ai mo e ʻakiteki ʻe taha. Pea mo e masitā ʻe taha he fānau ko eni. Nau tokoni mai pē ke fakakakato ʻenau tālunga naʻe fai he Pulelulu ke aʻu ʻo 5000. Ka ko e sēniti, feʻunga hono maʻunga mo e paʻanga ʻe 3000. ʻOku ou fakamālō lahi atu kia ʻAiana Lahi, pea pehē kia Tali, pea mo e fānau, fakamālō lahi atu Pāteli, pehē kia ʻAleki, Pauline mo Vaimoana. Mālō ʻaupito siʻomou kei ʻofa mai ki he fatongia ʻo e fakaʻosi fono ki Kolonga. ʻOfa lahi atu, fakafofongaʻi atu pē Taʻahine ko Takavaha, tangataʻeiki Pātele, mālō ʻaupito. Kole atu pē kia ʻAiona, haʻu ki hoʻo tālunga. Ke fakakakato ʻaki pē ha kiʻi fasi ʻa ʻAiona Lahi pea mo e fānau, pea mo fānau ʻa Soane. Mālō, Tamea, fakamolemole atu pē ʻa e paʻanga, ko e sēniti ko eni kuo ʻosi ʻomai ko hoku hingoa, ke tohi atu pē ena ko e 3000, ko e tekiteki ʻo e tālunga. Tā mai DJ. Tae. Taʻahine tālunga ni ko Tae.